nei. Uma, vaavaai le vave. Ah, vave a faiga Miss Lut. Ah, ia, o le musika o le faiga palota. Ioe, a o talitali ai la le mamalu o si o tatou atunuu. Ah, ia. O aga aga o le faiga palota lea sa pese ai ia, ia le afioga foi ia Tolu Maanaave. Ah, aua o le tauga lena o le suafa matai lea. Tolu Maanaave. Ah, ia lea ua tatou taua i le tatou tau masani. Tolu Maanaave. Misi Luki Sua. Ioe, lea fai mai Pekelo le fai suamalie. Ioe, ia, fiafia i ai le tupulaga. e fiafia i ai tinā ma tamaitai, o lo o matutua o toeaiina, i le suamalie o le Miss Lut. Ia lea la, na tatou aumaia le fatuga lea, se i amata ai le tatou, ina ia toe tomanatu ai le au palota. Ina ia toe tomanatu ai le au palota i le tapenaga o le palota lea ua toe ua faitau vaiaso. Ioe, lea ua faitau vaiaso. Lona uiga, tatou te tomanatu i upu o le pese, a o le tele ia o le feau la e momoli mai upu o le pese. Ua tou vaai mai i lau maka, ua auro ai ma lau maka. Ona o lou taumafai e momoli atu ni lagona auro. Aua ia lagona auro foi lea fai mai Misi Luki, i aga mo mea o sui tauva. Taimi nei, ua oo lava i le auala foi lele toeitiiti, toeitiiti mita le maualuga o le mautofu ma le vao, ua alu i ai le van. Ioe, ua alu i ai le van. Ua alu i ai le van a le au, o pikiapu, o tamai taavale tamai moo foi ia lea e faaigoa nei ia matou i Samoa. Mo mea o tamai moo. Mo mea o tamai menti foi ia e toetoe a leoleo, a alu alu ua pa le pau po o fea e pa ai le pau. Ia e tau le aumaia mamao pe tau alu atu se tow truck e toso mai e sui le pau. Na ona pa o le pau ua tago ifo tu i lata ato tupe o ta sau ma aumai. A gata te sau lava ma amoamo mai. Tamai mini moat foi ia. Ioe, lea la, o le suiga lena ua i ai, ma e le o se mea fou. Mo mea o sui faaolioli mo le faiga palota, aemaise la tama foi ia ua leva. Faatulou la i nai sui, tusa leaga o le mea lea, e pei o se mea masani a sui tauva. Ioe, ma e a foi mo mea, e fai akaaka lava mea a nai sui tauva ua masani i le mea lea. Ae i ai foi latou ua sao mai ai i faiga nei. O le uiga o le faamatalaga, faatoa oo lava lea e asi ia nai aiga palota ina ua maea ai le palota. Ina ua tapena le palota. Na ona uma o le faiga palota, leai ma se isi e toe onoono atu. Leai, e i ai lava la nai sui e oo lava e vaai si ona nuu, e oo e vaai si ona itumalo, e oo e asi nai tagata o si ona itumalo, nai tagata matutua, e oo e asi ia tupulaga talavou 21 tausaga, lea sa, ae i ai la isi sui, sole, na ona uma o le palota, tiga na manumalo, a ua fai mo le suesue. Ioe, ua fai le suesue. Vaavaai le aiga la, faalogologo i le aiga la po o ai lana palota ai. A o la ua manumalo mai le palota. A o lenei la taumafai foi lele, e mataitu po o ai aiga e le i palota ia ia lea ua manumalo, na taumafai loa laia lea, e aua ne i oo i ai se faamanuiaga o le paeaiga atoa lea. Aua ne i oo i ai se faamanuiaga mai le Malo i le paeaiga atoa lea. Ioe. Ia na tausi lava laia na o tagata la e iloa na ia ia, pe na o aiga o lana komiti, o ni ona aiga sa palota. Aua o lau tala moni lea o le a fai atu. O mea nei o faiga palota, aua lava ne i o mafaufau le sui, a mea e palota lona aiga, o palota uma lona aiga potopoto ia ia. Leai, leai. O mea e masani ona tutupu, e oo lava i le 50% sili atu e le palota i le sui lea. Leaga foi e le o i ai se faamalieina o le aiga potopoto i le sui ma lana tautua. Ioe. O le mea la lea, e le taitai misi mai se faiga palota ia le tulaga lea, ia le tulaga lea o le palota uma o se aiga potopoto e lagolago se isi o le latou aiga o alu i le palota. Mautinoa lava o faiava ma nofotane, ua matuai tetee le tagata lea o le a alu i le palota. Pe a faapea e saua, pe a faapea e fia leoleoa aga ia ia. Ioe. Ae i ai foi sui, sui faaolioli, e tausolomua i faiava ma nofotane ma tagata fai mai i totonu o latou aiga le lagolago pe a faapea e omai faiava ma nofotane, oka, E o ai la koe fia alu i lona aiga pe afai o lea e lelei, a, o lea e lelei le matai o le aiga lea o le a alu i le palota. A, e le, e le uiga o lau tala foi lele, e le faia le ituaiga pule foi lele, mai o faiava usu ma le maumaga. Tasi lava le aso e le alu ai le maumaga o le aso Sa. Leai se mea faapena. A, lea la ua tatou faalogologo ma le totoa i le musika, pei ona momoli mai e Tolumaanave Misi Lukisua. Oka, o se musika ese le aulelei, a, tai pei o le suamalie o le Misi Luki. Ioe, ia, o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Tatou te amata le pese lea Misi Luki o le faiga palota, tatou te toe faaiu i ai. A, ma se i tutū mai alii e fai se tatou faamalositino. Ia lau sivasiva atu la na o au, a, a na e tou te le o sivasiva mai e fai tatou faamalositino. Vaai, vaai ia, ia nai o tatou matua, e le faatonu, nai o tatou tinā ma matua matutua, tamā matutua. A, e uma loa toe play le tatou pese lea pe a faamaea le tatou polokalame. Na vaai lea o se isi o le fanau e tago e pue lelei mai. A, pue lelei mai le, le luelue a le toeaina ma le loomatua i luma o le TV. Na lafo mai lea ia te au. A, tainane pe 15 sekone, 20 sekone, na lafo mai laia ia te au ke tago e tuufaatasi atu ai. A, ia se tatou video. A, ia e tali masinei ai foi le tatou mafutaga. Pei ona fai atu, o nai polokalame nei, a, faafetai atu ai lava i nai tinā ma tamā matutua, ma outou uma lava nai faafeagaiga ma o latou faletua, aemaise le loaloa o si o tatou atunuu, tuafafine o uso, e oo ai nai fanau. E i ai tamai tamaiti alii ua omai fai mai latou matua, Kota, lea faatoa vaai tino lea o si ou atalii ia te oe, lea faatoa vaai tino lea o si ou afafine laitiiti lea te oe, sau e pue se tou ata ma Na pue ai le matou ata. Se vai ua oo i tamai tamaiti e fiafia i tatou polokalame. A, Kota ma le Faleoo, le tatou tautai ae, le tama ia Tuilaepa. Ioe, ia, o nai polokalame eseese, Tapuala, o le susuga ia Saleutogi, a, ia, o le polokalame a Savea Leiataua. Ioe, pei la o fola tetele na, le i ai le tautai ae ma, ma, ma le susuga ia Savea. A, ia le ma Tuilaepa. Ia, ma nisi o uso o lo o tatou galulue, a, manatu lelei, ia, lea ua i ai le Samoa a, Finau, a, o le a foi le si tamalii lea i Samoa nei, lea ua malaga mai i le faiga palota. Ia, o nai a tatou itulau lena o lo o lagolago i ai si o tatou atunuu, ia, i le taimi o le tatou, e fai ai nei a tatou polokalame. A, o le a tuu i lalo lau maka. A, tuu i lalo lau maka foi nei i te ua i te ua sau se isi tuʻi au ae seʻi le maka ua le aulo maoʻi le mea. Nini sa avatu ka maka lea teu faalelei. Io vaai, o le aulo maoʻi le mea. Vaai. Ioe, o le maka lea sa faameaalofa mai ai ia a nisi foi o tatou uo ma paaga o lo o aumau i Niu Sila. A lea sa faapea ona aumai ai ia lenei meaalofa foi o nisi o lavalava a le fanau ma le aiga, ia ma faameaalofa mai ma le maka. O le maka, ua outou vaai, e sio i mea o taimage ninii ia le teuga o le maka. Nini! Nini sa avatu ka maka le teu i sau sisi tuʻi au i. Ia o le tulaga lena. A, o le tulaga lena. A, i le faafofoga a si o tatou atunuu. A, le pese la lea Misiluki, lea ua ou fai atu i le afiafi lenei si o tatou atunuu. A faapea o la e maimoa mai le toeaina ma le loomatua i le tatou polokalame po o luga o le Facebook, po o luga o le YouTube, a, e tatou te faaiu le pese lea, tatou sisiva faatasi uma ai. Na pue mai laia o se 20 sekone o le video. Na lafo mai lea ia te au, pe toafia la e lafo mai, a, send mai lau messenger, na ou tago loa laia e tuufaatasi uma, ia ae tuu atu loa i luga, tatou te maimoaina ai foi, ia ma faailoa ai foi le faafetai atu i le tou lagolago mai foi, ia ma maimoaina a tatou polokalame i lea taimi ma lea taimi. A, e le taua atua le faailoga, ae fai atu e maua le faailoga o le siva e aulelei ma matagofie. A, ai a la faapea e te siva mai Amerika po o Alaska, e le maua sau faailoga. E maua. Iona, pue mai le siva a si ou tama ia Iona. Ioe, Foua, ia, ua faifeau oti ia te oe si ou tinā. A, pue mai le siva a lau toeaina se i mai e tuufaatasi atu i luga i i. Ia, ia e, e, a, nai matua matutua ua a, taooto foi i maota ma laoa, tapuaia o tatou alofaiva. Ia, e taotooto lava ma luelue mai, pue mai, pue mai ma lafo mai. Ioe, a o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Faafetai tele i le Atua ua mafai ona tatou aulia lenei aso faaopoopo i aso o lo outou soifua ma sou ola vaivai. A, lea ua ta tonu lava le itula e 8. A, le aso tofi lenei, le aso 10 o le masina lenei o Iulai, a, 2025. Malo le folau, malo le, le tauatai i lenei vaiaso, a o tatou alo atu ai, alo atu ua lata foi i le weekend o lenei vaiaso. Taeao le aso Faraile i Samoa nei, taeao foi alu kota e saini i le Matagaluega o Malu o le Malo, ia ma o se avanoa foi e oo atu ai ma feiloai foi ma nai malu o le Malo o lo o galulue. Ia, malo. Ae le gata i lea, ia, o si o tatou atunuu i le faamaeaina i latou e galulue i le Malo, ia, e maea taeao foi galuega, ia, oo mai lea i le weekend, ia, malo le soifua manuia. Po o fea lava o e mafuta mai ai, i atunuu mamao, i atunuu latalata mai, ia, faafeiloai atu i lenei vaega o le afiafi i le suafa manumalo o le Alii Faaola Iesu Keriso. Ia, ae le gata i lea, toatele lava nai uso tuafafine o galulue i galuega faavaitaimi, ia o lo o tusitusi mai ma, ma faailoa mai le matagofie o nai a latou galuega o lo o galulue ai. Malo lava le galulue, malo le alolofa mai aiga, i matua, ia o taitoalua ma fanau. Toaitiiti lava, ke iloa po o le pasene o i latou lea e faalogotata i galuega ia, po o se mea o le 5%. A o le toatele o outou, ia o lo o galulue ma le punouai, aua se manuia o aiga, ioe, faifai lelei a outou galuega, ioe, aua le o i fia tafafao, onosai le fia tafafao se i oo mai nei tatou pala i tai i le RSA. A, tou te omai lava avatu au tatou o i le RSA, tatou o atu i tai i le isi fale kalapu la i tai tatou sisiva ai. A, ae onosai le fia tafafao i na atunuu, o ifo e eli, eli le tupe, a, toaga e o e faigaluega, sue le tupe, ia a malaga mai Samoa nei, ia ua lava se mea aoga a nai aiga. A, afai o lea ua maea ona fai se fale, ia faatau se taavale, a, e talimasineia ai foi le malaga i lenei tausaga, ia ma tapuai mai le tatou faiga palota, tapuai mai le tatou faiga palota. O le isi, o le isi lea numera o lo o oso ai i luga le fuainumera, a, i lou talitonuga, o i latou e le i resitala mo le faiga palota. O outou ia o lo o i ai i galuega faavaitaimi. Manatua lelei la, a, a faapea tou te malaga mai, a, ae serve atu faasalaga tai $2,000, ia, o la e i ai le tou faamaumauga, la e i ai le tou tusifolau, a, o tou pepa malaga e faamaonia ai tou te le i i ai i Samoa i le taimi lea na fai ai le tulaga lea. Ioe, le susuga i le Alii Aoao mafuta mamao mai i Alaska, le susuga ia Timo Laolagi. Ioe, malo le soifua manuia, e le aoga Timo i inei Samoa. E le aoga le susuga i le Alii Aoao i inei Samoa, a, i le tau. E aoga ia, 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 ia lau aoao lea i luga i le, i le mea o lo o malulu ai le snow. A, e le aoga i Samoa, a, leaga i le tulaga i le vevela. Ia, e faapena lava si o tatou atunuu. E i ai foi toeaiina ma loo matutua, e faapea ata ita o le makagagaga. A, e nofo nofo ai, fai mai, e, ua ta fia alu i fafo, ta mai nei. A, ae sao, ae o atu i fafo i atunuu po o Australia, Niu Sila, la tau nai atunuu lata mai. Ae o atu malolosi mai ai. A, la e lagona i latou le ituaiga tau e aoga i ai. Ia, ma le isi mea, ua tele lava le suiga o le tau ua i ai i le soifuaga lenei ua tatou i ai. Ia, Ioe, o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Faafetai lava i le tou mafuta mai. A tatou te le i talatalanoa, a, e leai ni issue tetele tatou te talanoa i le afiafi lenei. A, ae faafetai tele lava i le moatoga, ia, i le afioga i le faaaloaloga, ia, lea foi ua toe lavea si ou uso le Faamuli, lea foi ua tuua e le faletua, ia, po o le tina o le tatou kamupani o le moatoga, le afioga i, ia Lealaietagomoa Sufali, ia le tatou aiga nei i Samoa, ia, malaga atu e asi foi nisi o le fanau i atunuu mamao, ia, ma tapenaga aua le faalelei tulaga. Ioe, ia, o le tulaga lena, ia, o lo o tuuesea ai foi le tina, ia, pe tasi vaiaso, lua vaiaso, ia toe taliu mai foi laia, ia, o toe maua foi lea o le avanoa e ma te o ai ma le afioga i le alii pule, ma te o, ma te o e faaaoga mai tatou masini. A, ia, aua o lea ua maua le afioga i le alii pule i totonu o le ofisa, ia, ona ua leai foi nisi e faamuli ma le fanau foi i le feagai ai ma faatinoga o tatou galuega. Ia, o le tatou special lea o le a ou talanoa i le afiafi lenei, o le special o le tatou masini. Masini ma loli. O ke iloa e ka amilo e kamupani masini uma i Samoa nei, e pau ana motoka. $165 i le itula. Ioe. E ke faaaoga le tatou masini feoloolo e mo lou galuega. E mafai foi na toso atu le tatou masini lapoa. Le masini tele lava lele i ai nei. Pe a se i ou toe fesili, ke ua ou avatua se information sese. A o le masini tele lava ua pato. Se i ou toe fesili i le afioga i le Faaaloaloga, po o le a foi le mamafa o masini. A o le masini tele lava le tatou kamupani lea i ai. $165 i le itula. O le 165 lea, ua na o le taimi e galue ai le masini i totonu o lou fanua. Lona uiga afai e ta le 8 ae pipii loa ma pau o le tatou masini ua pato lea i totonu o lou fanua, galue ai loa i ina. Amata faitau loa i ina. Ae ese ai la le totogi a faapea o Aleisa lea e fai ai lau galuega, e totogi la foi e oe le alu atu o le loli, le tatou loli lea e tosoa le masini. Ia aua e alu uma lava i le kiso o le mea. E leai ni mea e faapea e te au oo atu i o. Le alu atu o le loli Apia i le mea lea e i ai le tatou kamupani, e momoli atu le masini i o i le mea o lo o fai ai le galuega. Ia ma le fautuaga lea ua aumai e le tatou kamupani, a totogi lau galuega, taumafai e totogi faasili se aso se tasi pe lua. Leaga e le iloa le ia ou manaoga pe a faatino le galuega, ae vaavaai atu, ua manaia i lau vaai. Te i ua faaosofia oe, faapea, ui, lea e taugofie le motoga. E a e mafai ona toe faaopoopo se aso se tasi pe lua e fia fai, fia faamanaia ma le tuaoi la le faami faapea. E lelei la le faasili o ou aso foi nei ina ia sologa lelei ai le faagasologa o galuega a le tatou kamupani. Ae afai lea e te totogi lava lou manatu na o le lua aso ia e te manao e totogi, e uma loa le lua aso na, ia, ua migoi loa le tatou masini e ave i le isi galuega. Lona uiga, afai la o lea e te toe manao e fai mai toe faaopoopo atu se aso se tasi, ia, faatoa toe maua la lou aso lena e tasi pe a uma ona faasolo le tatou lisi umi lava lea e faagasolo nei. Ae a maua loa lou avanoa, totogi, totogi ai i le taimi lena lau masini, totogi se aso faasili. Ioe, totogi se aso faasili. Ia, faafeiloai atu ai i lenei afiafi, mafuta mai le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia, o ma le fanau foi ia Utu ma Vai, ia, malo lava le galulue i lenei aso, ae le gata i lea o le mamalu o le aufaigaluega, i latou o lo o galulue i le faletalimalo, ia, o i la o nai uso foi ma nai talavou o lo o galulue i le tatou warehouse i le faatinoga o galuega i le fausiaina o meafale, ia, o nai uso o lo o galulue i le suisui, oka, e muliga suisui a fafine i le suisui lea e suisui ai le aualii e fai atu o le vave. Sole, a o le mea la e fai lau tala ua alu atu. Sole la e talanoa mai a la e alu lima. Trrr, trrr, trrr. Tusa la e talanoa mai ia te au. A la e o lima le faapea, oi ka fio la ua tai sui ane se lima o se isi. Tusa o la faasasaga mai ma talanoa, a o lenei ta te lili'i atu ai tai. Ou faapea, e, o masini tonu vai, o le a la ou te fealuai. A lea ua ou iloa, o lea e maua i le tatou kamupani i le moatoga, o le masini tonu lava lea e sui ai lau gutu o le aualii ia, ma i latou le malosi le upu vale i luga o polokalame. Le au le popoi, ioe, le au le mafaufau. O masini suisui tonu lava la ia e sui ai lau gutu o latou na. Ioe, le au le mafaufau i luga i so o se polokalame. I latou foi na o le fiafia ia, tulou lava lou gutu ma le afi, o le fiafia ia e laulauavale. A o le olo la mea, sole pei o fana taavili o ka Rambo foi na. Ioe, a o ke fai atu, o lea e talanoa mai ma faasasaga mai. A ua toeitiiti lava sui ane se lima o se isi i o. Ioe, le faafofoga a si o tatou atunuu, faafetai i le moatoga le lagolago mai. Ioe. Ia, faafeiloai atu ai foi i le uso ia Iopu, ia ma si ona tuafafine foi. Ia, o la e mafuta mai i le tatou moatoga. La e mafuta mai o le tatou moatoga faletalimalo. Ia na malaga mai Tumua nei ona o nisi foi o faalavelave faaleaiga. Ioe, faalavelave faaleaiga. Lea la o lo o i ai i Tumua nei. Ia, ma e momoli le agaga faafetai. O le susuga ia Iopu le run ina le tatou Maaola Pizzeria i le motu tele i Salafai. Lea la ua malaga mai ona o nisi o faalavelave faaleaiga, ia ma nisi foi o tuafafine, ia ma le matou tama matua, ia Pei, lea mafuta mai i le gafa a le tatou le fono, le usugafono a le Ekalesia Metotisi i Fogaa, i Faleula. Faafeiloai atu ai i usugafono uma lava, ia i so o se Matagaluega, ia i nuu ma alaalafaga, Ekalesia Metotisi i so o se itu o Samoa nei ma le lalolagi atoa, malo le soifua manuia, Ioe, faafeiloai atu ai i le usugafono mai Amerika. Ia lea o lo o mafuta mai si ou uso, si ma uso matua, si ma uso matua mai Opu. Ioe, ia Pei, la e mafuta mai le usugafono. Uso, ia tatou feiloai i se taimi pe a maea lau usugafono. Ia manuia lau lauga. Ia, e le gata foi lea, ia, o le va feagai ai ma le tusi tofiga foi o lenei tausaga. Ioe, ia, faamalo foi ia te i latou o le au kuka. Ioe, le au kuka i usugafono. Ia, ua le alu faatasi le usugafono a le Metotisi ma le Worship Center. Ioe, malo lava le usufono, malo le au kuka, malo le maooga. Ioe, malo le aai e le i taitaiga, malo le kofo o le apafafago. O mea nei o usugafono, ta te tilotilo ai i le matautia o le tamaoaiga i Samoa. Ioe, ua i ai la si suiga ua i ai nei, tai pei o le usugafono a le Ekalesia EFKS, ia lea ua alu le fono tele i le fono a le Auso Fealofani a le Ekalesia Metotisi, la foi ua amata le usugafono a le Ekalesia Worship Center. E i ai ma nai isi Ekalesia laiti o lo o faagasolo a tatou, ia pe laitiiti pe tele lau Ekalesia, ia lea ua lavea i lalo o le lio Ekalesia Kerisiano. O le mea la e fai ai lau tala, sole, le au kuka, le au kuka. Tautuana o outou e faia le upu i luma i le laulau, po o ai le komiti lea a le Ekalesia. Vaai, aua le soona faia mai ni mea faataugameaai o lenei e fau pusamoa, fau o asiga. O lea e i ai puaa ma mea ia. O le naunautaiga, se tau faaitiitia mai le faatauga o meaai. Tulou lava, e leai sata feau, a o le uiga o lau tala, tatou mafaufau i atunuu la i fafo. I le fia aai ma le fia feinu, a o i nei Samoa, oka, ou te le iloa po o fea e aumai ai le upu mativa a le isi vaega la e. A o Samoa ia, oka, e te aluga, e te aluga i le, e te aluga i le fau o le meaai. A e fiki au le isi pito e te faafesagai ma le ato maafala. A e fao mai le isi pito, e lave ou vae mo mea o taamu, o ufi, talo, aufai, so o se ituaiga meaai Samoa. A o usugafono, se i faaaoga lelei taumafa, aua le maimauina, e uma ane foi usugafono, oka, ua matuai maimau le tele o taumafa. Ae a faapea vai outou ia e i ai outou aiga e lata atu, e, aua le fiafia na o meaai ae augatata e vili tou aiga e o atu e faaaoga mai meaai. O le aga, ou te iloa o le agaga lena o susuga i faafeagaiga ma taitai o usugafono. A faapea o la e, vaai foi, ia alu alu foi se isi vili mai ia te au ou te alu atu e faaaoga mai meaai. E tasi lava lau tali lea ou te mamao. Ae vaai, aua le mama. Afai o lea e lata atu nai ou aiga i Fogaa i Faleula, valaau i ai. Vaai, omai e avatu ia meaai e faaaoga. E le o se agaga foi lele, ae o le agaga ia faaaoga taumafa. Aua e leai ma se isi tatou tala e faia, pe a oo i le aso e sosoo ai, ae siaki atuga, ua mafu lenei ulo sapasui tele, ua mafu le ulo kale mamoe. Ae lelei le valaau o nai o tatou aiga, o outou ia e kuka. Ioe, na o le toe faailoa i luma i le au matutua ma le au usufono. Ia, o lea e i ai le tatou, oka se tatou ulo kale lele, aua e leai se faamoemoe faapea e tufa atu i le isi usugafono. Ae alu atu, o, e tapo meaai a o faatoa maua meaai a i. O le tauvaga meaai le mea lea e fai. Ae lelei, vaai, faasoa. Ioe, vaai nai ou aiga, a laka ane nisi o nai ou aiga, valaau i ai. Ioe, omai avatu meaai e faaaoga. O lenei la maimau e alu nei foi i le lapisi. Ioe, ia o le tulaga lena. Faafetai foi ua i ai nai suiga i lata ita vaai, ua faaaoga tupe e fai ai asiga. Nai lo le lau o mea taumafa tai pei o puaa, o puaa tetele foi ia, o manupapalagi, tulaga i pusamoa, pusapovi, ia ua avatu, oka, ua fau fausaga. Ae lelei le ave o le asiga le tupe, ia pe $1,000, momoli ai i le usugafono lea e te alu e asi, ia viia le Atua. Avatu lea o le seleni na, ia e faasoasoa, a manaomia se pusamoa nei po o taeao, aumai le pusamoa. Ioe, ia ae malo, faamalo lava, na o se fautuaga mo outou le au kuka, kofo le sipugi laitiiti. Ioe, e leai lava ni meaai ua tofoa ni luluu ma ni kofo ni apa fafaga. Ioe, ia, Tatou faasee loa le susuga ia Mase, Josh Mase ma le tatou Precise Samoa. Ioe. Ia, o le maua se tatou o le a maua se tatou feiloaiga ma le susuga ia Mase, a le o le faaiuga o le vaiaso lenei, o le vaiaso fou, ae le i toe foi i Niu Sila. O se avanoa lelei e fia fesili ai ia Mase, ia ma faamalamalama ai ia le tulaga i le tatou YouTube, mo i latou uma lava, lea ou te faamaumaua outou fesili i lalo, ou te fesiligia ai le susuga ia Mase, Josh Mase, o ia lea o lo o feagai ma le tatou po o le faatonu lea o le tatou Precise Samoa. Manatua lelei, o le Precise, e le na o Samoa, e i ai Fiti, Toga, ae o le eseesega la o mea, e tuu e latou i luga o fola faasalalau eseese ia tatou musika, ia o nai a tatou faasalalauga e pei o le mea lea ou te faia atua, ia ona maua ai lea o nai seleni mo outou le au musika po o le a lava lau taleni. Ia lea la faatoa maua le avanoa faaiuga o le vaiaso nei po o le vaiaso fou, le amataga o le vaiaso fou, ae le i toe taliu ai Niu Sila, ia i le la vaiaso pe a aulia. Ioe, a o le tulaga lena, faafetai tele i tatou sponsors. Ia, tatou te amata le tatou talanoaga i le afiafi lenei i faamaisega e molimoli, ia, mo aiga, o tauaiga, le faletua, o le nofoaalo, ia ma i latou uma lava tagata faigaluega sa galulue, aemaise lava le NPF, maise lava le NPF, sa faapea ona galue ai le tamalii iloga o le atunuu. Ioe, ia, po o le afioga i le Papalii tele, Panoa Tavita Moala, i lona foi tomai ma lana foi faatofalaiga, a o tautua ai i si o tatou atunuu, ia i lenei lalolagi, faamaise ai le agaga paia o le Atua mai ia Kota ma lona faleoo, ia faamaise atu le agaga paia o le Atua i aiga loto faavauvau, ia aemaise o faamafanafanaga, ia ona o le valaau paia a le Matai Sili, ia i le tama foi, ia o le susuga foi ia Papalii Panoa Moala, ia ina ua valaau i ai le Atua. Ia amuia lea auauna e valaau mai lona matai, a o faapea lava ona fai. Ia, e i ai foi le upu faapea, ia pau se toa, tulai se toa. Ioe. Ia, le isi foi gagana e faapea, ia, ua maliliu toa ma ua mau ai auupega o le taua. Ia, talofa e, e valaau lava i ai lona matai o galue ma tautua. Ia, aua si tamai taimi puupuu lava lenei na faasau ai ua faamalolo mai mai lona tofiga o le avea ai ma Taitaifono o le Komiti Faafoe o le NPF. Ia, ae valaau loa i ai lona matai. Ia, faamaisega i le aiga loto faavauvau, ia, ona o le valaau paia a le Atua, ia i le tama foi ia Papalii Moala. Ia, e le tau faamatala lea tamalii i ona uiga tausaafia. Ae le gata i lea, o le taumafai, a taumafai Papalii e faamalamalama se mea, oka, e matuai vailiili lelei, leai se mea e faanenefu, vailiili lelei seia oo lava ina malamalama. Ioe, ia, o uiga na o lea tamalii, aemaise o lana tautua i si o tatou atunuu, ia, mai le taimi atoa sa faapea ona soifua ai foi ma faaiuina aoga i lona talavou, ia, ma agai mai e tautua ia Samoa, ia, i le tele o lona taimi tautua i si o tatou atunuu, ioe, ia, po o le Malo foi, ia, i faigamalo talu ai, ia, aemaise foi le faigamalo e pei ona faamaui atu nei, ia, le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, tatou ave faatasi ai faamafanafanaga i le aiga loto faavauvau ona o le motusia o le mafutaga matagofie, ia, ma le afioga foi ia Papalii Moala, ia, o se uo, o se tamā, ia, ma o se paaga totino a le toatele o Samoa, ia, aemaise lona ai filofilo ai foi, ia, i tulaga i le taumafaiga foi o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, i mea uma, i mea uma. Ia, pei la o le tulaga lena. Ona oo lea o sau faamatalaga i le au le mafaufau, tulou, ia te i latou foi gae e ou te le iloa po o le a le isi faamatalaga e fai ai. I le tulaga foi lele, fai mai le upu foi lea, O tama a manu e fafaga i fuga o laau, a o tama tagata e fafaga i upu ma tala. Ioe. Ua oo mai la le upu lena, e fai tonu lava i tagata nei. Ua pei foi lea ua toe ma fai a latou lafoga i le valaau paia a le Atua i sia tama, i lona lana tautua. Po o le a lo tatou eseese i Vaega Faaupufai ma o tatou talitonuga faapolokiki i Vaega Faaupufai, a oo loa ina afe le valaau paia a le Atua i se e na faamalieina ai si o tatou atunuu i lana tautua, tatou te omai uma tatou te tutu, o tatou o Samoa. Leaga e le i tautua faapito lea tamalii po o ai se Vaega Faaupufai sa faapito i ai lana tautua. Sa tautua foi i le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata i lona taimi umi foi, a o avea ai ma pule i le NPF. Ia lea foi sa toe sa avea ma Taitaifono o le Komiti Faafoe po o le Board a le NPF ina ua tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae peitai, e lagona lava le faanoanoa ia te i latou, ioe, ia te i latou e lalafo le gagana, ioe, ma pei ua faifai foi lea ma aumai o latou mafaufauga e taumafai e faoa ai le finagalo o le Atua. Ua maea galuega a Papalii Moala i luga o le eleele. Ua maea lona taimi sa faatulaga i le Atua. Ae pei ua faifai i ai i le tulaga foi lea i le faatinoga o lana ia tautua. Ae pei ua aumai e taumafai e fafau ai se lagona le lelei. Tago la e tuu oe, o oe o se atalii o Papalii Moala. Mea foi la lena, e le o au o se atalii o Moala. E le o au o se atalii o Panoa, Tavita. Ioe. Ae matuai ou lagona lou tiga i tala e fai. Ia, leai se feau faamafanafana. Ae ua lagona le tiga foi lea i lata vaavaai. Talofa e. E tuu faafeagai e le Atua mea uma. Lea la ua ou fai atu ia te outou le e faia le sauniga lea. Outou ia e faia le sauniga lea ma fai tuuaiga, ia, la ua faatasi atu ia le agaga o lea tamalii i lona matai. A o lenei e fai i le lalolagi lenei lafoga le mafaufau ma fai mai e a ma ma ma. Ia, ou te lagona lelei, leaga sa aoga. Sa aoga. Ioe, sa aoga le tautuaina o le atunuu i le fia tausaga. Ae fesili oe ia te oe, oe lea, tulou lava le atunuu, oe lea e te tautala le mafaufau. Fesili oe ia te oe. Ioe, leaga o Papalii Moala foi o se alo e faasino i si o matou nuu foi i Faleula. Ioe, ia, lagona uma foi e le afioaga, ia, ua taatia ia le tulaga i faiga faaupufai, ia, ae ua lagona foi e tapaau tausi o si o matou nuu, ia le tulaga i le misia foi o sia tamalii i lana foi tautua i totonu o le nuu, ekalesia, ia aemaise le tautua i le atunuu. Ae e tuufaafeagai e le Atua mea faapea. Oe la lea e te fai lou le mafaufau i sia tamalii i loga o le atunuu, e te oo la i ai. E te oo la i ai i se taimi. Na e lagona loa laia lea, le tiga. E te oo i ai. Le iloa pe maliu ane ia se isi e te vavalalata i ai i lou sootaga. Ae te vaai atu foi lele pei e toe i ai tagata ma fai mai, ia la ua mate lava. Na e lagona loa laia. Ioe. Na e lagona loa laia. Ioe. Le uiga lena o lau faamatalaga. Afai e te le amanaia le tautua a sia tamalii, ia, ona ua e aumaia le itu faapolokiki leaga, e aumai e molimoli ai lau taufaaleaga ma lou le amanaia o le finagalo paia o le Atua. O le finagalo o le Atua. Ua uma aso o Papalii Moala i luga o le eleele. Ioe, uma aso o lea tamalii na faatulaga e le Atua e galue ai. Ioe, ae a vaavaai atu i uiga, o i ina e iloa ai lou le faaaloalogia. o le finagalo o le Atua. Ua e le faaaloalogia le valaau paia a le Atua. Ua e le faaaloalogia le tautua a sia tamalii i si o tatou atunuu. Lau tala moni lava, mautinoa toe sauniga o sia tamalii e lauga ia Tuilaepa. Leaga sa i ai Papalii Moala, sa avea ai ma pule o le NPF i lena taimi. E mautinoa le lauga o Setui i le vaega, i le taimi lea. Faapena foi Fiame. Ioe. Ia, e faapena foi le pe mo se avanoa e lauga ai foi. Fai ai se molimau. Ia, a le Laauli a le Malietoa, le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i le soifuaga tautua o sia tamalii, ia aemaise sa ai filofilo i le taumafaiga o le tuufaatasiga o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, ae ua lalafo a upu ua sopo, ua sopo le sami i uka i le eleele i upu lalafo. Ia, o le mea pito sili ona faanoanoa ai, o le laka tilotilo foi gale, e o mai isi mo mea o itulau le, itulau e leai ni tagata o omai ai. E o mai foi lele, ia a o itulau nei, pito sili ona taufaaleaga. E leai ma se mea o latou momolia maia, o aumai ai sina feau faamalamalama. E misi, ona e a? Vaivai i. E vaivai i. Ioe, e vaivai le mafaufau. Ae na pau lava lea o le mea lea e fai. Faaleaga, faaleaga, faaleaga. Ioe. E toe faaau, vaai, tatou te le iloa tagata ia i tua o itulau nei. Ae mea le o ifo e aooga mai le itulau lea le Atoa ma Samoa. Samoa le atunuu tofi. Ioe, itulau ia o lo o lagolago ma e tele mea la e aumai, ma o mea o lo o tutupu. O tala na. A o itulau ia, isi itulau ia le faasagatau mai. Na pau lava lea o le mea e fai, mo le palaai. Ioe, na o le tau faaleaga lava. Tau faaleaga lava le mea lea e fai. Ioe, ia, pei o le tulaga lena ua oo i ai se lagona, oo i ai se lagona, ona o le tulaga le mafaufau, lalafo ai nei faamatalaga i sia tamalii o le atunuu. Tatou see i le mataupu e pei ona tusia e le lomia i luga o le Samoa Observer. Ioe, e lagona foi le faanoanoa i le faiga foi o le, i le tulaga i le ata. O le uiga o lau faamatalaga, sa le tatau ona tupu nei ituaiga uiga faapea. E moni o la ua ia te i latou le a le igoa o le mea, la ia te i latou le ia latou foi malosiaga faatusitala e faatino ai a latou galuega. Ae tatou te le i faitau, pei o au, lea o le a ou talanoa atu au ia te au. Ae ou te le i faitau i le article, ae ou te le i faitau i le article, ua outou tagatagai mai lea ua taumafai e faamanino atu. Ou te tilotilo mamao atu lava i le ata, can tell story. Ioe. Ae ou te le i faitau le editorial lea. Ou te tilotilo mamao atu lava i le uiga la e momoli mai e le ata. E le o se uiga lelei. E le o se uiga lelei. Faapena le isi ata lea. Pe a faapea e maua lelei mai. Le ata lea mo le ata foi lele, ata komi lea e tusi, o le Laaulialemalietoa, o Ana Rosa, ma le tamaitai tusitala. Ma le tamaitai tusitala. Ou te le i faitau foi i le article, ae ua ou iloa mamao atu, tagai mai i le atunuu, ae ua ou iloa mamao atu le uiga la e aumai ai. E le o se uiga lelei. Ae manino ia o le saunoaga lea, tatou faalogologo mai ai. Ia, ua faatoese le Observer. Ma o se tulaga e tatau lava ona oo i ai se upu. Toe faalogologo mai lava i le amataga. Ua matou vaaia foi i luga o faamatalaga, ia ua faatoese le Observer. Ma o se tulaga e tatau lava ona oo i ai se upu. Ua matauina pea le tulaga lenei ua agai pea ina matele le taufaaleaga ia ma faasese faamatalaga. Ua ou vaai i le taeao nei, ia ua aumai le latou faatoesega aloaia i le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Atonu o se aoaoga sili lea mo le agaiga mo le lumanai. Ia lea ua ou matau i le aso lenei, o lea ua i ai le faatoesega aloaia. Ma o ala ia o mea. Ua matauina i le taeao lenei ua faatoese lau Observer. Ae fia avatu la se fesili lau Afioga i le Taitaifono o le tatou au tusitala i Samoa. Manatu foi so o se faalapotopotoga e le tuufaatalaloa, e i ai Tulafono e limataitaiina ai. O lea ua faatoese le Observer. Pe mafai ona e faasoa mai lau Afioga i le Taitaifono o le au tusitala a le tatou atunuu. Ua matou vaaia foi i luga o faamatalaga, ia ua faatoese foi i luga o faamatalaga, ia ua faatoese le Observer. O le uiga o lau faamatalaga, e le o se upu mai le, e le o se upu mai le, mai ia Laauli. E le o se upu mai a i le, i le, i le, i le sui faaolioli tamaitai o Palauli muamua. E le o se upu mai ia Ana Rosa, ia Mulipola Ana Rosa Alemolioo. E le o se upu a Laauli. A le manino a le amataga o le mea. Ua vaaia foi i le taeao nei. Ua vaaia foi i le taeao nei. Leai, ke loa lau tala ma lou agaga e tumu i le faaaloalo ia te outou o le au tusitala. Ke loa lau tala lea e fai atu. O ese mai le polokiki. O ese mai le polokiki. Outou uma tusitala i lou agaga faaaloalo ma lou agaga foi nei e tumu i le ava ia te outou. O ese mai le polokiki. Ioe. O e lipoti le mea moni lava o lo o manao i ai le atunuu. O ese ma le polokiki. Ioe. O ese mai ma le polokiki. Leaga e, o le polokiki, a, le faavae uma mai ai ituaiga mea ia. A o le tagata foi e lasi i ai, lea ua uma ona tusi le tala e le, e le, e le, e le tagata tusitala. O le tagata la lea e lasi ai na te tilotilo ai, ae le i auki mai le tala i luga, o ia lena, o le tagata lena, e faaigoa lona mafaufau mo, mo le matuai tagata pito sili na atamai. Na te fetalai lona finagalo, fetalai, fetuutuunai lana tofa. E le i faapea mai Laauli a mea o ia, e le i faapea mai Laauli ma, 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 ma Mulipola Anarosa, a mea, o lea ua lailoa ua faatoese le Observer. Leai, na vaaia i le taeao nei. Le a la le mea na le o ai e sue? Leaga lea foi na ou faitaua atua le tusi o le faatoesega. I le isi a tatou polokalame. Po o le a la le mea na ala ai na le o e vaai i le tusitusiga lea, tagofi laia e aumai ma faapea mai e pepelo le mea lea. E pepelo. Ioe. E pepelo le mea lea. Ma vaai i mea mamā e fai e tagata e atamamai. Pe a faapea o le galuega faatusitala ua iu, ioe, ou te le selu atu, ae ou te iloa outou o tagata galulue tusitala, ua tou oo i le level maualuga sa tou aooga ai. Ioe. Le a le mea na tou le o ai e aumai, po o ai na muamua lava tusia la le mea lea ma faasalalau mai luga? Leaga na ou tau i ai. Lea foi na ou tago au ia faasalalau atu ma, ina ua ou tilotilo i ai ma ou faitau i ai. Ioe. Le a la le mea na tou le o ai e aumai i le tou agaga mamā ma le mea faamaoni, tagofi e aumai le mea lea e fua ai le tala a Laauli a le Malietoa ma Mulipola Anarosa Ale Molioo. O i ina na faavae mai ai le la tala lea, ina ua vaai, e sao na sau le taeao, a sau le po, po le Aso Tofi, ae lumanai ai loa le Aso Faraile lea e fai ai le fofola le fala ma tusitala. O le vaveao na na sau ai le mea i tua. Ioe, na sau faalauaitele ai i tua le faatoesega lea. Le a la le mea na le o ai i le, i le, i le, i le taeao lava lena o le Aso Faraile, po o se taimi o le afiafi o le Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa, aumai faamalamalama e outou. Afai o outou o tagata atamamai i le galuega faatusitala, tou te tagofi e aumai, a tou te faamalamalama mai le atunuu, e faamalie atu i le atunuu, ona o se lomiga sa faia i luga a upega tafailagi faapea mai sa faatoese le Samoa Observer i le Sui Fofoga Fetalai, e le sao lea. Vaai le manino o ia upu. Vaai le manino. A, mea le maua, vaai ke loa lau tuualalo, tatou toe foi i le tatou gagana. E lelei le tatou gagana, e malamalama gofie, momoli gofie i feau i le loto o le atunuu. Ioe, e momoli gofie le feau i loto ma finagalo o tagata. Ae ua tou o lava aumai Laauli ma Mulipola i le la saunoaga i le fofola le fala ma tusitala. Aumai loa fai ai le tusitusiga lea. Fai ai ma le, a, fai ai ma, ma, ma mea o akatomi e, e uiga, e uiga. Ioe, e uiga. E uiga ia ata. Se vaai ai le kou, kou le respect foi i le president o le Asosia Tusitala a Samoa, le JOAS. Mea le atagia mai ai, a, le kou le faaaloalogia o sia tamaitai tusitala. Ia vai kusi e foi a ma le ako sikenge o langi. A, o langi lea, e, e, e fiu se se fai mai ia te au, o ai na e ofu mea maka. E kasi a lau kilokilo. E kasi a lau kilokilo i ai. A, ese le akamai o le tagata na tusia. Ese le akamai. Ioe. Tou te fia tagai la i ai i lafoga a tagata lea ua fai atu. Aafia ai le Laauli a le Malietoa, aafia ai ia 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 si tinā ia a Mulipola Anarosa, aafia atu ai ma le Peresetene o le Asosi Tusitala a Samoa, le JOAS. Ioe. Ua aafia atu ai fua, tulou lava lou gutu ma le afi, tulou lava le tuafafine ia Lagi. Aafia atu ai fua ma, ma le vaai a sia kenge ia i kala tagata. Kalu kalu ai, e eleelea le aumaiga o le aka. Lau lea tuualalo, vaai, e le o outou o se Pati Faaupufai. Lea la ua fai atu. O Tusitala, e le o ni Pati Faaupufai. Ioe. E le o outou o se Pati Faaupufai. Tou te lipotia le mea moni ma le mea sao. Ioe. Aumai foi le isi tusitusiga a le isi, se tasi foi o tusitala, ua sigia. E uiga ata i lata ita vaai. Ioe. Na pei loa laia e fai atu i ai finagalo o tagata. O i ina la, e ese le uiga i lau ia vaai. Ma e can tell story le mea lea i le loto. Ioe. Aumai le ata o le Laauli a le Malietoa ina ua maua le avanoa e fai ai le presentation i le fono a le Matagaluega o Malu o le Malo, le aofia atu ai ma le Ofisa o Komesina o Faiga Palota, le i ai ma le avanoa o le Faamasinoga, ina ia sologa lelei, sologa lelei, o le feau lea e momoli i i, ia lelei ona ripotia e le au tusitala taualumaga o le faiga palota. Ia lelei ona ripotia e outou o tusitala ua iu lelei outou, ou te le faatauagavale ia te outou lau tusitala, leaga o outou ua iu mai outou aoga. Sa outou aooga o le tou lea matafaioi o le tusitala, tou te ripotia, tou te le faaauau i le Malo pe tou te faaauau i le Itu Agai pe a. A, tou te le fia o foi e tulituli, e tatau ona fetaliai. A aumai finagalo o i, ona tou omai lea e momoli i i, ina ia manaia le faasoa, ma fai ai le, ma fai ai le fesoasoani foi ia o le tou mea lea e fai i le galuega o le faiga palota. Ioe. Se i uma ona ou toe foi lea i ata ia ou te fai atu ai. A. Ae o le uiga o lau faamatalaga, ou te aumaia le, ou te aumaia ata ia ua lomia e le nusipepa a le Samoa Observer. E ese lava le uiga i lata ita tilotilo. E le o faia i se agaga mama. Ioe. Pei lava ona ou faailoa i le po anapo, o le aso ananafi, a, ua ou nofo lava ma ou mafaufau faapea, e, lea lava ta te pese, o le ioimata o tatou nei, le itupa lenei o tatou tuafafine. A, ou fesiligia foi se fautuaga a lou toalua, mai lou toalua, alu e fai le mea na e te lagona e tatau ona fai. Lea na ala ai ona ou alu ananafi i le ofisa o leoleo i Faleata, toe ave i tua lau tagi lea na fai. Na fai lau tagi e faasaga i le tamaitai tusitala o le Samoa Observer e tusa ai ma ana tusitusiga. E faasaga ia te au i luga o le, i la, pei lava ona ou fai atu, ou te le, e leai se agaga ia te au ou te faapea atu, e sa outou tusitala na tou, i lau aiatatau e sa ona tou omai e lipoti i le tulaga i lau mataupu. Leai, leai, leai se tagata pito sili ona valaaulia outou, a, tou te o atu e lipoti lata mataupu. Ioe. Ae na pau lava le agaga ia te au, e sese mea ia na, na saunoa i ai le tamaitai tusitala i lana ripoti. Ma le isi agaga ia te au, i le agaga o le taitai foi o lo o galue, po o le taitai leoleo, le susuga i le alii inspector o lo o galue i Faleata ma le latou ofisa i susuga i Satini Taailua ma le mamalu o le ofisa, se i saili mai le leoleo lea na pasia faamatalaga sese ia i le tamaitai tusitala, lea na mafua ai ona tusi lana tusitusiga e faasaga ia te au. A lea na ou alu i tai i le faamasinoga aumai lau pepa, a, o ou bail conditions, ina ia ou taumafai e momoli, a, momoli atu e sese tuuaiga ia e fai. Ioe, tatou foi la i i le i le i le auga ma le faamoemoe, o ou nofo ma ou mafaufau. E, la avea lo ka ika, a, la avea lo ka ika ma mea foi lele, la ke ea ua, o ka le respect sia kenge tusitala. Ioe, e ui lava i ai nisi e ita i se tamaitai tusitala. Ae ioe, ou te le manao e faalavelave tulaga i lau tagi i le faatinoga o lana galuega faatusitala. Lea la na ou toe oo ai i le ofisa, a, ou talosaga i ai, toe aumai ai i tua lau mataupu. A, e ma te le i, e ma te le i feiloai lava ma le tamaitai tusitala talu ona ave lau mataupu i le 3 vaiaso talu ai, ae ua i ai lou talitonuga, lava lea. Ioe, ua uma lou ika. A, aua ne i avea lou ika ma mea la taumafai ae molitu e ave i le faamasinoga. Leai, lea ua ave i tua. A, tuu le avanoa, alu tamaitai tusitala e fai lana ia galuega. Ioe, ia atonu foi a, ai o fia fesootai mai, ia pe leai foi, ae lea ua silafia e le Atua lou loto faamagalo i ai. Alu ia e fai lana galuega, ia ma ripoti tala lelei. Ia lea foi la ou te vaai atu i ia tusitusiga, e ese le uiga. Ioe, se taumafai ia outou tusitala e toe faamaopoopo le atunuu. Faamaopoopo faafefea? Ripoti mea e fia faalogologo ai tagata. Ae le o le lipoti o mea foi na e atagia mai ai o lo o fevaevaea'i mai taitai. Ioe. Taumafai e o ia i lipoti ma ia totō se fatu. Ia ola, ia ola age se fatu lelei. Toe mausali ma fealofani Samoa. Ioe. Ae le o le taumafai e fai ia mea. Tusi mai faaleaga lea taitai, faaleaga ia Laauli a le Malietoa. O le a le tatou mea e maua ai? O le a la le tou mea e maua ai? Na o se tuualalo, na o se tuualalo. Ia, ne i outou matau mai ma outou faapea, e leai se feau a le la sosisi ia o Kota. E leai se feau a Kota ia iā tatou. O ai Kota faavalevalea, e sao outou. Ae ia aoga se matou tuualalo. O ifo e lipoti. Ioe, o ifo e lipoti ni tala lelei. A omai ia Laaulialemalietoa, ripoti tulaga i anava ma mea faapena. Ripoti o lo o fia faalogologo le atunuu. Tusi le Gagana Samoa. A o foi i le taitai o le HRPP, omai lipoti mea e tatau ona lipoti. Ae aua ne i o, vaai, e ia te outou le faatofalaiga. Lipoti le mea e tatau ona ave ae taofi le mea e iloa e fevaevaea'i ai le atunuu. Ioe. E tele foi le tou sao i le fevaevaea'i o le atunuu lea e i ai. Ioe. Po o a ni gasu e lau mai e le isi itu. O a ni gasu e lau mai e le isi itu. Omai outou tusi. Ia momoli le atunuu. Oi lea la e, la e lelei mea uma. Ioe. La e lelei mea uma i le va o taitai o Vaega Faaupufai. Ia e soia ia le tou. Ia se vaai ai loa iaka. Ese le, o au, ese le, ese le makaga o nei aka i lau tilotilo. E uiga i lau vaai. Ou te le i faitau i le article. Ou te le i faitau i ai. Ae ta te iloa atu lava i le aka, ia se vaai ua vali mumu atoa le Laauli a le Malietoa, ae vali ululi atoa ia le tinā ia po o le afioga foi i le sui faaolioli tinā tamaitai ia Mulipola Anarosa Ale Molioo. O le a se filemu o taumafai e momoli mai nei mea? E leai se filemu e maua ai. E uiga, e uiga le aka i lau vaai. Oo foi la ia i lalo i le isi aka lea. Le aka lea a le Laauli a le Malietoa o Mulipola Anarosa Ale Molioo. Aua e, ia, ma le tamaitai tusitala o le Taitaifono, ia po o le President o le Asosi Tusitala. E ese le uiga ia te au. Ioe, e faapea, e, ou te ofo, o le President o le Asosi Tusitala. Ae ese lava le uiga, ese lava le uiga lea e momoli mai e nei mea. O le a le tatou filemu o maua i nei mea e fai? O le a le tatou filemu o maua mai nei mea e fai? E leai se mea. Ioe, leai se mea, na o le fevaevaea'i. Ioe, na o maseiga. Tuualalo atu lava ma le agaga e tumu le faaaloalo. Outou o le au tusitala, ia outou totō se fatu. Totō se fatu lelei, toaga e fuifui i le suavai, faamalu ina ia ola ma tupu. Ioe. Ina ia e se matagofie ae tou taulamua i le momoliga o le feau ina ia toe faamaopoopo le atunuu. Ia oo mai loa i le isi tusitusiga, ua i ai le tulaga foi lele ua o le isi tusitusiga latou ua tilotilo foi lea i le fono lea e fai nei ma Tusitala. E ese le uiga ia te au i lau vaavaai atu i ai. Leaga e i ai tagata ua faaali o latou manatu i le pue toatasi mai o le ata o si Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le FAST ia Laaulialemalietoa. Ae pue mai le ata o si toeaina o Setui, ola, toatele o Tusitala. Ioe. Na i ai loa lea o le isi ituaiga manatu faavalevalea, fai mai ua leai ma se tusitala e toe fia pue ata ia i le Laaulialemalietoa. Talofa e. Ioe. Talofa e. O outou finagalo ma outou lagona na, e le o le finagalo lena o le Atua. Ioe. E le o le finagalo lena o le Atua. Lea ua ou fai atu sao lava. Finagalo lava o le Atua ia o ona tagata ia lelei ma ia saoloto mai i tuuaiga ma mea faapea. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Na o se talosaga lava ia te outou le aiga Tusitala, ia, malo i le tou tautua, ae faamolemole, ia tou faia se galuega lelei mo si o tatou atunuu. Ia outou taulamua i se galuega lelei mo Samoa atoa. Le ripoti ma le tulaga i ripotiina o le tulaga i le faiga palota, ia outou momoli i se auala toafilemu. O le auga lena o le tou faamoemoe o lo o faagasolo nei. Ioe. o le auga lena o le tou faamoemoe o faagasolo nei e pei ona i ai a outou fonotaga faagasolo. Ia, ou te talitonu o le tulaga lena a a o le tatou talanoaga i lenei vaega o le afiafi. A, ae o lea la ou taumafai atu e tuu atu le tatou musika, a, tatou sisiva ai, a, ma ia o tatou oo i le tulaga foi lea, a, pue mai se tatou tai 10 sekone, 15 sekone a si o tatou atunuu, a, po o ai lava o mafuta mai, ona omai loa lea o tago e tuufaatasi, send mai lea i lau messenger, a, ona ou tago loa lea e tuufaatasi. Ia ona ou tago loa lea toe avatu i luga e vaai la le matagofie naua matautia tafio lae. Ioe, ae tatou toe o atu ia Misi Luksua, le fai suamalie, a, le Miss Lut, a, tatou te toe luelue ai, faamaea ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, alofa tele mo si o tatou atunuu, manuia tele faiga malologa, faasoifua ia. Yo. Siva, siva. E aumai sau pau falaoa. Siva. Ua e tino mai ia Esau. Ai masi ai palota ia Falemau. Lalo ai o le tala lelei. Lava e tusamatei. Sili ai si toeaina. Susunu loa lava lona fale toe ati le lau ma lona aiga. Tuia na uiga le aga vaai le Atua e silasila. Toe ola le auala. Pe tulaga pa o taavale afi o sui tauva. Tumau foi pe a toe fai o le palota. Fai o le pati i le po, fiu o le sui malo, le anoano ai o pelo, ana le ai matou, e tele malo, ma le leiloa e le sui o le au antikeriso, pati i le sui malo, ae sa palota ia ano. Ua lau mai ua malo, fai o le pati i le po, fiu o le sui malo, le anoano ai o pelo, ana le ai matou, e tele malo, ma le leiloa e le sui o le au antikeriso, pati i le sui malo, ae sa palota i le fale o o.